Greetings, my people. Sharparly, I wan talk put, e get why. Mazi Kanu appear for court today. Everywhere dey shake. Mazi na one man squad wey get the heart of lion and tiger combine. Come watch wetin play for inside court. Feel the update. Oh yeah, oh yeah, okay. Which one? The only boys, the only boys. Princess. Tina. Yeah. Sorry. Eh? They no dey collect am already like this. So I will tell am today say, sir, this permission wey I go take today, hope go serve me for the rest of this hearing. Yes so, my people, no be new thing again say Mazi dey the hand of our government. Na today im appear for court. You see all the Ndigbo and the people wey carry im matter for mind. This one na my advice to Mazi Kanu. Abeg, if you fit survive, come out for this one, make you rest for Biafra matter for now. I know say many of una go disagree with me. Na grace of God Mazi go fit take come out for this mess, and na the mercy of God e go take. Dem no dey use gra gra dey raise gbola, if not, e no go stand. Na wisdom Igbos, Biafra, Mazi and everybody wey get im mind for belle go fit take fight this case wey dey ground, wey Naija government go fit release this guy. If we say make we dey do am wado wado, Mazi go dey there. Nobody fit fight government, e get why. Na im make am I say make everybody use wisdom follow the matter wey dey ground. If not, Nigeria government no ready to release this guy. Abeg, who dey put fire for Biafra matter? Time don reach wey we go take use water quench the fire first, make Mazi first come out for this custody before we go dey think the second plan B. For all this wo wo wo, mostly Sam Ekpa, wey e dey another man country, e no dey Naija, e dey from there dey give order. My people, all this one no go solve am. The more you dey tweet, the more Nigeria government dey provoke. Na beg we go still beg Tinubu, na him get power because na him dey seat for now. Even though Tinubu and Buhari still dey communicate, but na him get final say. Make everybody drop their ego, make this guy come out first. I know say many people go dey against me for this matter, dem go disagree. But you no fit fight government. One man no fit fight government make e win am. E no dey possible. Na to please, make we use wisdom. Make Mazi come out. This man no dey healthy at all. The way I dey see am, some bad dey comot for im body every day. Anytime wey we come court, im system dey change, e no be like as e be before. Abeg, all my Biafra people, my Igbo brothers and sisters, make we use wisdom follow the case. Make Mazi first come out first for inside the crèche before una go dey think of plan B. My people, how una reason this matter? Make una let us know. E get why. Tinubu, abeg, release Mazi, make e go meet im family. Abeg, e get why. Respect to the house.